Hola a todas y todos, espero que se encuentren muy bien. Mi nombre es Ana Berta y les doy la más cordial bienvenida a este homenaje virtual a Sor Juana en su mero día. Vamos a contar con varias voces invitadas que van a ir uniéndose a su respectiva hora. La primera de ellas es una persona a la que yo estimo mucho y admiro todo ese trabajo que lleva a cabo. Ella es Guadalupe la Chinaca o Lezama Líneas. Vamos a pedirle que se una, le vamos a enviar solicitud. Ahí está, ya nos la envió ella. No tenga inconveniente para poderse unir con nosotros. Ahí está. Hola, Hola, ¿cómo estás? pues aquí ya, llegando. Her- Hermosa te ves. Siempre con atuendos padrísimos que nos invitan a la imaginación, a la creatividad, y eso es algo esplendoroso. A mí me encanta, me fascina, que personificas también. Y hoy nos vas a compartir un hermoso poema de Sor Juana de largo aliento. Sí, de muy largo aliento. Primero sueño o el sueño, y que este es uno de los que no hizo por encargo. Recordemos que la mayoría de sus sonetos, de sus redondillas, de sus romances, pues sí, se los pedían para que ella, a partir de algún tema en específico, desarrollara todo a través del verso. Pero en este caso, esta Silva la hace de manera prodigiosa y vamos hoy a escucharla en voz de Guadalupe, la Chinaca. Entonces esperemos les guste mucho. Los dejo con ella, que también nos va a comentar brevemente algo de este poema que les recomiendo ampliamente leer, acercarse a él, sumergirse en esa voz poética. Sí, definitivamente, muchas gracias, Ana Berta, y muchas gracias por el espacio. Definitivamente es un poema del que podríamos hablar aquí horas, pero bueno, vamos a darle paso porque, bueno, te comentaba hace rato que decía de Sama Lima que solo lo difícil es estimulante y este poema es sobreestimulante. Pasan 8 años entre lo que Sor Juana ve el poema y en lo que se publica el primero sueño. Quiere decir que se tomó su bastante tiempo para la hechura, para la manufactura del poema. Yo creo que lo bordó con hilos de oro, con puntada fina, con, bueno, no me imagino, pero yo ahorita, en este momento de mi vida, uno siempre vuelve a Sor Juana, siempre, cada año volvemos por lo menos 2 veces a Sor Juana, y volver al primer sueño en este momento de mi vida ha sido eh, pues excitante porque ahora lo veo desde este poema de otra dimensión y es como entrar a un mundo de paredes de oro. Entonces, como puedes ver, traigo la voz un poco deshecha de un virus por ahí que agarré y sin embargo creo que esta es la voz para leer primero sueño y bueno, para no hacer más esperar a los oyentes y nuestros espectadores, pues vamos a darle inicio. Piramidal, funesta, de la tierra nacida sombra al cielo encaminaba, de vanos obeliscos punta altiva, escalar pretendiendo las estrellas, si bien sus luces bellas, exentas siempre rutilantes la tenebrosa guerra, que con negros vapores le intimaba la pavorosa sombra fugitiva, burlaban tan distantes que su atezado ceño al superior convexo aún no llegaba, del orbe de la diosa que 3 veces hermosa, con 3 hermosos rostros, ser ostenta, quedando solo dueño del aire que empañaba, con el aliento denso que exhalaba, y en la quietud contenta de imperio silencioso, sumisas solo voces consentía de las nocturnas aves
tan obscuras, tan graves, que aún el silencio no se interrumpía. Con tardo vuelo y canto, del oído mal y aún peor del ánimo admitido, la avergonzada Nictimene acecha de las sagradas puertas los resquicios, o de las claraboyas eminentes los huecos más propicios, que capaz a su intento le abren brecha, y sacrílega llega a los lucientes faroles sacros, de perenne llama que extingue, si no infama, el licor claro, la materia crasa, consumiendo que el árbol de Minerva de su fruto de prensa agravado, con gojoso sudó y rindió forzado. Y aquellas que su casa campo vieron volver, sus telas hierba a la deidad de Baco inobedientes, ya no historias contando diferentes, en forma sí afrentosa transformadas, segunda forma en niebla, ser vistas aún temiendo en la tiniebla, aves sin pluma aladas, aquellas tres oficiosas, digo, atrevidas hermanas, que el tremendo castigo de desnudas les dio pardas membranas, alas tan mal dispuestas que escarnio son aún de las más funestas. Estos, con el parlero ministro de Plutón un tiempo, ahora supersticioso indicio al agorero, solos la no canora componían capilla pavorosa, máximas, negras, longas entonando y pausas más que voces, esperando a la torpe mensura perezosa, de mayor proporción tal vez, que el viento con flemático echaba movimiento de tan tardo compás, tan detenido, que en medio se quedó tal vez dormido. Este pues triste son intercadente de la asombrada turba temerosa, menos a la atención solicitaba que al sueño persuadía, antes sí, lentamente, su obtusa consonancia espaciosa al sosiego inducía, y al reposo los miembros convidaba, el silencio intimando a los vivientes, uno y otro sellando labio oscuro con indicante dedo. Harpócrates, la noche, silencioso, a cuyo, aunque no duro, si bien imperioso precepto, todos fueron obedientes, el viento sosegado, el can dormido, este yace, aquel quedo, los átomos no mueve, con el susurro hacer temiendo leve, aunque poco, sacrílego ruido, violador del silencio sosegado, el mar, no ya alterado, ni aún la estable mesía, cerúlea cuna donde el sol dormía y los dormidos siempre mudos, peces en los lechos lamosos de sus oscuros senos cavernosos, mudos eran dos veces y entre ellos la engañosa encantadora Almone, a los que antes en peces transformó, simples amantes, transformada también vengaba ahora. En los del monte senos escondidos, cóncavos de peñascos malformados, de su aspereza menos defendidos que de su obscuridad asegurados, cuya mansión sombría ser puede noche en la mitad del día, incógnita aún al cierto, montarás pie del cazador experto, depuesta la fiereza de unos y de otros el temor depuesto. Yacía el vulgo bruto a la naturaleza, el de su potestad
pagando impuesto, universal tributo, y el rey que vigilancias afectaba, aún con abiertos ojos no velaba el de sus mismos perros acosado, monarca en otro tiempo esclarecido, tímido ya venado, con vigilante oído, del sosegado ambiente al menor perceptible movimiento que los átomos muda, la oreja alterna aguda y el leve rumor siente, que aún le altera dormido, y en la quietud del nido que de brozas y lodo instable hamaca, formó en la más opaca parte del árbol, duerme recogida la leve turba, descansando el viento del que le corta, al lado movimiento de Júpiter, el ave generosa, como al fin reina, por no darse entera al descanso, que vicio considera si de preciso pasa, cuidadosa de no incurrir de omisa en el exceso, a un solo pie librada fía el peso, y en otro guarda cálculo pequeño, despertador reloj del leve sueño, porque si necesario fue admitido, no pueda dilatarse continuado, antes interrumpido, del regio sea pastoral cuidado. Oh, de la majestad pensión gravosa, que aún al menor descuido no perdona, causa, quizá, que ha hecho misteriosa, circular, denotando la corona en círculo dorado, que el afán es no menos continuado, el sueño todo, en fin, lo poseía, todo en fin, el silencio lo ocupaba, aún el ladrón dormía, aún el amante no se desvelaba, el conticinio casi ya pasando, iba, y la sombra dimidiaba cuando de las diurnas tareas fatigados, y no solo oprimidos del afán ponderoso del corporal trabajo, mas cansados del deleite también, que también cansa, objeto continuado los sentidos, aun siendo deleitoso, que la naturaleza siempre alterna ya una, ya otra balanza, distribuyendo varios ejercicios, ya el ocio, ya el trabajo destinados en el fiel infiel con que gobierna la aparatosa máquina del mundo. Así pues, de profundo sueño dulce, los miembros ocupados, quedaron los sentidos del que ejercicio tienen ordinario. Trabajo, en fin, pero trabajo amado, si hay amable trabajo. Si privados no, al menos suspendidos, y cediendo al retrato del contrario de la vida, que lentamente armado, cobarde embiste y vence perezoso con armas soñolientas, desde el callado humilde al cetro altivo, sin que haya distintivo que el sayal de la púrpura disierna, pues su nivel en todopoderoso gradúa por exentas a ningunas personas, desde la de a quien tres forman coronas, soberana tiara, hasta la que pajiza vive choza, desde la que el Danubio hundoso dora, a la que el junco humilde mora, y con siempre igual vara, como, en efecto, imagen poderosa de la muerte, Morfeo. El sayal mide igual con el brocado, el alma, pues, suspensa del exterior gobierno en que ocupada, en material empleo, o bien o mal, da el día por gastado, solamente dispensa, remota, si del todo separada, no, a los de muerte temporal opresos, lánguidos miembros, sosegados huesos, los gajes del calor vegetativo, el cuerpo siendo en sosegada calma, un cadáver con alma, muerto a la vida y a la muerte vivo, de lo segundo dando tardas señas, el de reloj humano, vital, volante que, si no
con mano, con arterial concierto, unas pequeñas muestras, pulsando, manifiesta lento, de su bien regulado movimiento, este pues miembro rey y centro vivo de espíritus vitales, con su asociado respirante fuelle, pulmón, que imán del viento es atractivo, que en movimientos nunca desiguales, o comprimiendo ya, o ya dilatando el musculoso, claro arcaduz blando, hace que en él resuelle, en que le circunscribe fresco ambiente, que impele ya caliente, y él venga su expulsión haciendo activo pequeños robos al calor nativo, algún tiempo llorados, nunca recuperados, si ahora no sentidos de su dueño que, repetido, no hay robo pequeño. Estos, pues de mayor, como ya digo, excepción uno y otro fiel testigo, la vida aseguraban, mientras con mudas voces impugnaban la información, callados los sentidos, con no replicar solo defendidos, y la lengua que torpe enmudecía, con no poder hablar los desmentía, y aquella del calor más competente, centrífica oficina, provida de los miembros despensera, que avara nunca y siempre diligente, ni a la parte prefiere más vecina, ni olvida la remota. Y en el ajustado natural cuadrante las cuantidades nota, que a cada cual tocarle considera, del que alambicó kilo el incesante, calor en el manjar que, medianero piadoso, entre él y el húmedo interpuso su inocencia substancia, pagando por entero la que ya piedad sea o ya arrogancia, al contrario voraz, necio, la expuso, merecido castigo, aunque se excuse al que en pendencia ajena se introduce. Esta pues, si no fragua de vulcano, templada, hoguera del calor humano, al cerebro enviaba, húmedos, mas tan claros, los vapores de los antemperados cuatro humores, que con ellos no solo no empañaba los simulacros que la estimativa dio a la imaginativa, y aquesta por custodia más segura, en forma ya más pura entregó a la memoria que, oficiosa, grabó tenaz y guarda cuidadosa, sino que daban a la fantasía lugar de que formase imágenes diversas, y del modo que en tersa superficie, que de faro cristalino portento, así lo raro fue, en distancia longísima se vían, sin que ésta le estorbase del reino casi de Neptuno todo, las que distantes le surcaban naves viéndose claramente en su azogada luna, el número, el tamaño y la fortuna que en la estable campana transparente arriesgadas tenían, mientras aguas y vientos dividían sus velas leves y sus quillas graves. Así ella, sosegada, iba copiando las imágenes todas de las cosas, y el pincel invisible iba formando de mentales, sin luz, siempre vistosas, colores, las figuras, no solo ya de todas las criaturas sublunares, mas aún también de aquellas que intelectuales claras son estrellas, y en el modo posible que concebirse puede lo invisible, en sí, mañosa, las representaba, y al alma las mostraba, la cual, en tanto, toda convertida a su inmaterial ser y esencia bella, aquella contemplaba participada de alto ser, centella, que con similitud en sí gozaba, y juzgándose casi dividida de aquella que impedida siempre la tiene corporal cadena, que grosera embaraza y torpe impide el vuelo intelectual con que ella mide.
la cuantidad inmensa de la esfera. Ya el curso considera regular que congiran desiguales los cuerpos celestiales, culpa, si grave, merecida pena, torcedor del sosiego rigoroso de estudio, vanamente judicioso, puesta, a su parecer, en la eminente cumbre de un monte a quien el mismo Atlante, que preside gigante, a los demás enano obedecía. Y Olimpo, cuya sosegada frente nunca de aura agitada, consintió ser violada, aún falda suya ser no merecía. Pues las nubes que opacas son corona de la más elevada corpulencia, del volcán más soberbio que en la tierra, gigante ergido, intima el cielo guerra, apenas densa zona de su altiva eminencia, o a su vasta cintura, cíngulo tosco son que, mal ceñido, o el viento lo desata sacudido, o vecino el calor del sol lo apura, a la región primera de su altura, ínfima parte digo, dividiendo en tres su continuado cuerpo horrendo, el rápido no pudo, el veloz vuelo del águila que puntas hacia el cielo, y el sol bebe los rayos, pretendiendo entre sus luces colocar su nido, llegar bien en que, esforzando más que nunca el impulso, ya batiendo las dos plumadas velas, ya peinando con las garras el aire, ha pretendido, tejiendo de los átomos escalas, que su inmunidad rompan sus dos alas, las pirámides dos, ostentaciones de Menfis vano, y de la arquitectura último esmero, si ya no pendones fijos, no tremolantes, cuya altura coronada de bárbaros trofeos tumba y bandera fue a los Ptolomeos, que al viento, que a las nubes publicaba, sí, ya también al cielo no decía, de su grande, su siempre vencedora ciudad, ya Cairo ahora, las que por su copia enmudecía, la fama no cantaba, gitanas glorias, ménficas proezas, aún en el viento, aún en el cielo impresas, estas que nivelada simetría su estatura crecía, con tal disminución, con arte tanto, que cuanto más al cielo caminaba, a la vista que el lince la miraba, entre los vientos se desparecía, sin permitir mirar la sutil punta, que al primer orbe finge que se junta, hasta que fatigada del espanto, no descendida, sino despeñada, se hallaba al pie de la espaciosa basa, tarde o mal recobrada, del desvanecimiento, que pena fue no escasa, del visual alado atrevimiento, cuyos cuerpos opacos no al sol opuestos, antes avenidos con sus luces, sino confederados con él, como en efecto, confinantes, tan del todo bañados de su resplandor eran que, lúcidos, nunca de calorosos caminantes, al fatigado aliento, a los pies flacos ofrecieron alfombra, aún de pequeña, aún de señal de sombra. Esta, que glorias ya sean gitanas o elaciones profanas, bárbaros jeroglíficos de ciego error, según el griego ciego también, dulcísimo poeta, si ya, por las que escribe Aquileyas proezas, o marciales de Ulises sutilezas, la unión no le recibe de los historiadores, o le acepta, cuando entre su catálogo le cuente, qué gloria más que número le aumente, de cuya dulce serie numerosa, fuera más fácil cosa al temido tonante, el rayo fulminante quitar, o la pesada Alcides clava errada, que un hemistiquio solo de los que le dictó propicio Apolo,
Según de Homero, digo, la sentencia, las pirámides fueron materiales, tipo sol, señales exteriores de las que dimensiones interiores, especies son del alma intencionales, que como suben piramidal punta, al cielo la ambiciosa llama ardiente, así la humana mente, su figura trasunta. Y a la causa primera siempre aspira, céntrico punto donde recta tira la línea, si ya no circunferencia que contiene infinita toda esencia. Estos pues montes dos artificiales, bien maravillas, bien milagros sean, y aún aquella blasfema altiva torre, de quien hoy dolorosas son señales, no en piedras sino en lenguas desiguales, porque voraz el tiempo no las borre. Los idiomas más diversos que escasean, el sociable trato de las gentes, haciendo que parezcan diferentes los que unos hizo la naturaleza de la lengua por solo la extrañeza, si fueran comparados a la mental pirámide elevada, donde sin saber cómo colocada, el alma se miró. Tan atrasados se hallarán que cualquiera graduará su cima por esfera, pues su ambicioso anhelo, haciendo cumbre de su propio vuelo, en la más eminente la encumbró, parte de su propia mente, de sí tan remontada que creía que a otra nueva región de sí salía, en cuya casi elevación inmensa, gozosa, mas suspensa, pero ufana, y atónita, aunque ufana, la suprema de lo sublunar, reina soberana, la vista perspicaz, libre de antojos, de sus intelectuales bellos ojos, sin que distancia tema, ni de obstáculo opaco se recele, de que interpuesto algún objeto cele, libre tendió por todo lo criado, cuyo inmenso agregado cúmulo incomprensible, aunque a la vista quiso manifiesto dar señas de posible a la comprensión, no que, entorpecida con la sobra de objetos y excedida de la grandeza de ellos, su potencia retrocedió cobarde, tanto no del osado presupuesto revocó la intención arrepentida. La vista que intentó, descomedida, en vano hacer alarde contra objeto que excede en excelencia las líneas visuales, contra el sol, digo, cuerpo luminoso, cuyos rayos castigos son fogosos, que fuerzas desiguales, despreciando, castigo en rollo a rayo, el confiado antes atrevido y ya llorado ensayo, necia experiencia, que costosa tanto fue que, Ícaro ya, su propio llanto lo anegó enternecido, como el entendimiento aquí vencido, no menos de la inmensa muchedumbre, de tanta maquinosa pesadumbre, de diversas especies conglobado, esférico compuesto que de las cualidades de cada cual se dio, tan asombrado que, entre la copia puesto, pobre con ella en las neutralidades, de un mar de asombros la elección confusa, equívoco en las ondas zozobraba, y por mirarlo todo, nada había, ni discernir podía, bota la facultad intelectiva en tan difusa e incomprensible especie que miraba desde él un eje en que librada estriba la máquina voluble de la esfera al contrapuesto polo, las partes ya no solo que al universo todo considera, serle perfeccionantes a su ornato no más pertenecientes,
mas ni aun las que integrantes miembros son de su cuerpo dilatado, proporcionadamente competentes, mas como al que ha usurpado diuturna oscuridad de los objetos visibles los colores, si súbitos le asaltan resplandores, con la sobra de luz queda más ciego, que el exceso contrarios hace efectos en la torpe potencia que la lumbre del sol a emitir luego, no puede por la falta de costumbre y a la tiniebla misma que antes era, tenebroso a la vista impedimento, de los agravios de la luz apela, y una vez y otra con la mano cela de los débiles ojos deslumbrados, los rayos vacilantes sirviendo ya, piadosa medianera, la sombra de instrumento para que recobrados por grados se habiliten porque después constantes su operación más firme se ejercite. Muchas gracias, Guadalupe. Se nos ha acabado el tiempo, No, pero no, perfecto. estás haciendo fantásticamente. La verdad lo agradezco mucho, mucho. Siempre es admirable todo el trabajo que realizas, la personificación que haces, la forma en que nos recitas nos haces vibrar esos momentos en los que tienes esa intensidad. Es un poema tremendo y a la voz alta, al leerlo en voz alta, es el ritmo que lleva, es una misa, o sea, es un momento de éxtasis que a la voz, pues no le, creo que me acabo de curar. Pues muchas gracias, Ana Berta, muchas gracias, sigamos festejando a Sor Juana, Sí, y siempre, siempre. leyéndola, recordemos que pues ella se considera que pudo haber nacido como por el día 12 de noviembre de 1648 y falleció por una epidemia el 17 de abril de 1695 en el convento de San Jerónimo. Actualmente es la Universidad del Claustro de Sor Juana. Les invitamos también a que visiten ese maravilloso recinto de conocimiento, de encuentro con distintas áreas del conocimiento, del saber. Y bueno, ahí tenemos a Sor Juanita, que nos viene a saludar. Muchísimas Bye, gracias, bye. Guadalupe. Gracias. Y que tengas una linda tarde, un abrazo enorme. Un Seguimos en abrazo a contacto. todos. Bye. Y ahora vamos a invitar a nuestra siguiente participante. Esperando si pueda. Vamos a terminar este video en vivo y empezamos uno nuevo con nuestra invitada, nuestra segunda invitada de hoy.